Masih di seputar hewan peliharaan. Di depan saya ini ada burung pipit 3 warna ini. Ini ya green pipit mungkin. Warnanya ada yang hijau, ada yang merah, ekor merah, bahannya coklat, pakai dasi biru. Unik sekali ini, guys. Tapi ini burung pipit ini. Ini harganya 150-an juga, guys. Nah, ini yang betina, guys. Yang betina itu warnanya hijau green, ekornya merah, dadanya coklat. Nah, beda sama yang tadi.